video habrayहाय ने आरोना किन्तु बानाय ओरैबायदि बोथोरानो सैमा बायसा अबस्था खिना होबाय आरोना जोंनि सिगाङाव नै जों साथामजोंनो बुंनो आरोना नै जों बुंनो आरोना दै बारनायावनो नै सेनेलफोरा गानदो ओमफ्राय नै जोङो भिडिअ बनायजोबनो मोनासै नै ओरैबायदि मोजां लकेसनाव सफैनाय आरोना दिनैनि दिनावहा जोङो सान्दुं गोसायावनो हायनाय जों मा जाखो कस्मिता Kosmita ini unlucky, am I right? Ay boरमा ini kamu nama sataku mana murka bundu jakai. Sila kam. Nu nolai aku hai bayar ni kami lagi sih tuh. Ay ding naik kesini mana ada nih jual di farai bengra. Mungkin. Aha ma bayar boh ma lusa bayar nih ma bayar boh kamera stand ni ma bayar boh. Hei bukan hoda. Nu ikut hom angin sih hom dah ada yang phone. Hei short sate mau hom jalan macam. Ayo aku hai bayar baru kasih. Ơi rai sẽ phật bao cái ver ra đấy ơi tôi đi sửa đâu muốn nào cười lạ rồi mày à mình chưa ra gì जों जेसांखिनि भिडिअ बनायबाय आं बेखौ होगोन आरो ना ससेबाबो आं होगोन आं पुरा बनायला नायदो Continue karo. We are the unluckiest. Boria, aku nak hadiah kosmitan dia ke boy. Talia.